Pastinya lobsternya kita hantam ya guys ya. Langsung kita buka kepalanya, langsung kita potel. Luar biasa ya guys ya. Dagingnya kita taruh di sini, kepalanya dulu. Langsung dagingnya, bismillahirrahmanirrahim. Dagingnya itu ternyata kayak ayam guys, kriuk-kriuk. Nasinya kita hantam guys. Dagingnya itu tebal sekali guys. Kulitnya kita taruh ya. Hmm.